Дьэ бу ахсыс спортивнай оонньууларга марафон дистанциятын бэйэтэ быһырыа дьэ көрөөччү быһыытынан ыһырта урукку өттүнэн кыттар этэ уонна хас даҕаны кыайылааны таххыбыта Хадаана Трофимовна дьэ туораттан көрөр хайдах эбитий дьэ күрэхтэһиини бэйэҥ кыттыбакка сылдьаҥҥын Атын бииргэ дьарыктанар кыргыттары миин күрэхтэһэллэр. Вообще уопсайынан марафон бэйэтэ интэриэһинэй баа көрөргө. Бүгүн былаана бииргэ дьарыктанар кыргыттарым күрэхтэһэр буоланнар туох баатык бэйэм хүрүн иһэр курдук эмоциялаах баатык көрдүм. Аһаттым, кыргыттары поддержкалаатым. Еще баатык ааста күрэхтэһии. Уонна ким Надежда будет фаворит этэ. Ону булаана хатаан үлэтинэн кыайан кэлбэккэ хайдах загадка булаалла ким хайдах сүүрэрэ, бастыы кэлэрэ, хайдах кэлэрэ. Ону Алена Татаринова дойдулааҕым Үөһээ Бүлүү кини бастаата. Эн көрөргө трасса хайдах быһыылааҕый? Это трасса, конечно, бетонка. Арый сложностардаах оҕус бетонканан сүүрэр. Киһи атаҕыгар туохтаах нагрузкалаах. Уонна повороттар кыарҕастар быһалаах. Тух-тух дьоммун хаамыһа дьоммун көрбүппэр. Резкий соҕус поворот, онно трасса кыараҕас соҕус. А так нормально. Грамотно тарааммыта суох үрүн кэлбитэ дьон. Маннык күрэхтэһиилэргэ дьэ элбэхтик кыттыбытын, кыайбытын бу именно Бороҕоҥҥо буолар бу иккитинчи сүүрбэ кыһыллаах атын күрэхтэһиилэртэн туох эмэ атыннаах дуу? Атыннаах дьоннор тахсыбаттар эбит. Поддержкалыы аһатар эрэ дьоннор почти туоралар курдук. Өссө элбэх буолан тахыахха наада, потому что марафон наһаа сложная дистанция. Үрүн саха дьоннор барьератахтарына чэпчиир курдук. Ол иһин марафон буолар бириэмэтигэр дьоннор таххан марафонистары поддержкалыы сатаан Ыһытаан, ыһытаан, санааларын көтөҕөн, олус көҥүллээх спортсменнарга. Баҕар утуйа саталлар буолуо эдде бааҕаламмыта хасса да алта чааска хаҕаланна эн эмиэнньик хасса да алта чааска үүрэ сыртаан дьэ. Ээ, 12 чааска Она главное погода туран биэрдэ. Еще погода как раз марафоҥҥа аналлаах погода буолан биэрдэ. Чоҕолоро маннык боростуойда такка хасса да алта чааска күрэхтэһии хаҕаланар буоллаҕына киһи Хас чааска туран аһаан иҥнэн сүүрүөн сөбүй? Это минимум түөрт аҥарга тураҕын. Түөрт аҥарга туран балтараа чаас иннинэ. Онно это биир күн хайыахха даже если не выспаться туохтаҕына Чэ холоро эн бэйэн опыкыттан лахына холоро киһи сүүрэр күнүгэр аһылыгы хайдах буоларый? Хасса да холоро күрэхтэһии аҕыстан уонтан иин буола буллаҕына аһылыккын холоро завтрак тугу аһааччыгыный? Мин тугу да барбаппын именно бу күрэхтэһэр күммэр диэн тугу даҕаны особеннай гыммаппын. Хас күн аайы тугу аһыырбын оннук аһыыбын. На элбэх завтрактаабаппын кыргыт завтрактыыбын. Но хасса да кофе иһэр буоллахпына мин күрэхтэһии күнүгэр кофе испэппин. Тугусуна күрэхтэһии иннинэ Хас эрэ күннэ дьиэтэҕин дьиэбит курдук уже аһылыккын көрүнэн кэлэн баран буолар тугу аһыыргын. Уонна белковая диета, марафонская диета диэн бар. Ол диетаны оҥорор Эп чэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибин бээ иллэрээ күн өйдөөх сүөһүүлүүлэри көрдөбүккүнэ. Замена баартан. Чэ.